ali sa onim, a oni racing, baš onim pravim auto. Nemoj da ulazim tu Lamborghini i to, nego ću uzeti neki Znači, Nürburgring. Subaru Impreza ili Mitsubishi neki kontaktni nabuđeni auto. A, može. Znaš, baš ti za trke. Okej. To. To je, brate, Mitsubishi Subaru, isti su skoro. Ista klasa, isto sve. Ajmo prošli. Tu ne pomaže. Mitsubishi Lancer, Subaru Impreza, Nürburgring Nordschleife. Pun gas. Kako sam dobro ušao sada. To sam radio namjerno da bi mogu doći u mene, da mi malo poguraš. Flyfold. Sad si me zajebao. Dobro pa sam zakočio jedno. Znači, dva, to je to, držiš. Da, desnicu, što sada? Ne znam, brate. Sad. Možda da prikočim, ovdje mi. Dobra. Ja sad moram sve to mi krivine, opet ću zajebati. Nemoj da se sjebeš ovdje. Hoćeš? To je ova. Prošli smo. Pun gas. ...220 mi zeleni. Pa kao, hoćeš jako. Malo sam na pravku. Idemo. Hoće. Javaj. Vrati se javaj. Hoće. Zakon bas. Volio se prije. Kako volim ovdje i... Evo sam koči ja. Dobro, Zi. Koči ja. Široko, ona. Moram te vrati kroz travu. Dobre, gas. Dolazim na foru sada, vrati, izvini. Gas.
Dobre, teren. Stavi pokrećao. Koči. Desna, pa lijevo, to upušta. Idemo, Ćuti. Tiću. Što misliš kako praviti koči? Voze, trku 2 sata, uvijek mora biti maksimalno zadovoljstvo. Ideš. Malo sam kočnicu. Idem, gas. I planter vrati. Bravo. Kočiš, malo jače. Još. Spremamo se malo jače desna krila. I sad ću doći da. Na pola gasa. Ide onak krivina sa pola ključna, ne moraš biti unutra što znaš, ali kočiš, neko ja, znači to. Bravo. Malo vremena sad biti na zijedu. Kočiš jako nazad. Ideš unutrašnje. Lijevo pa desno, puni gas. Kako mi brate olakšavate, to prije nemaš pojma. Baš je dobro, sad kom tamo nemaš što ti reli pa nema pa mogli nešto navjeti. Malo koči, unutrašnje, puni gas. Desno. Ne, šta me sjebalo, Dobre, lijevo. Šta me sjebalo. Držiš se unutrašnje lijevo. Tako. Desna, koči. Kočiš. Unutrašnje. Kočiš. Lijevo. Lijevo. Ili do tebe. Lijevo, malo jače taj. Blago desno, blago lijevo, kočiš jako. To, tebe sam morao Da, iskoristiti, može da teren. da se provučem je bilo. Pazi sada, nemoj da se sjevaš. Ne treba govoriš, ono stvaraš pritisak. Desna krivina, kočiš. Malo. Ovo je jaka malo, jače. Onda se da. Gas. Nemoj toliko, Ne, ti. Morao sam malo da uletim na mene, sam malo priznajem. Idemo pravac, drži ga mirno, ajmo. A to drži bre auto, nije po... Bolje sam izašao iz krivine. Sad ne stižeš. Znači, ide blaga leva, idi tom stranom, ajde.
Sad će To desno? Da. Da vidiš marker, sad ćeš malo gledati skreći, nemoj nakon skreći. Ajmo, sad. Blago, bez kočenja. Bez kočenja, no? Sad će jako kočenje, bolje malo uspori odmah. Ovo je kočenje posle primjera najgore, zato što trebaš ispraviti auto pa onda koči. I uvijek tu pred startom preciljam se sebe i u gas. Sad nije fora, bre. I onda si provedu.